Hola, ¿qué tal chicos de YouTube? Nuevamente el Caballero de la Noche. Pues bueno, vamos a mostrarles cómo va concluyendo el vehículo Tsuru 3. Esta va a ser la parte número 3 del mismo, donde pues obviamente ya fuimos a extraer los tornillos. Ya se extrajeron los tornillos. Afortunadamente para nosotros no están bien las cuerdas, no tuvieron ningún problema. El único problema fue que se tronaron los tornillos adentro. Y pues bueno, ya revisamos, por ahí tenemos un problema en el collarín, que ya está zumbando entonces el collarín. Entonces se le está haciendo la mención al cliente y obviamente pues ya se le quitó. En esta parte es más fácil cambiar un soporte de la parte de atrás, porque normalmente pues se tiene que bajar parte del puente para cambiar el soporte que va aquí. Entonces, como está la caja abajo, es más fácil porque no nos estorban las piernas, no nos estorban las piezas, entonces se puede hacer de esta manera. Por ahí el clutch está bien, sus pastas, todo, no tenemos ningún problema, ya está otra vez para arriba, sin problemas. El problema nada más es en el collarín, pero también detectamos un problema en su valero, que este valero, gírame el valero, ¿no, gordo? Gírame el valero, ¿no? Este valero también ya ya tiene un problema, ya su giro ya no es el que es como debe de ir. Entonces a la larga le va a dar problemas. Entonces se le está metiendo marca económica, que es un TNK, marca económica, pero a final de cuentas es nuevo el valero, ¿no? Entonces ya se le van a meter los soportes nuevos, porque desafortunadamente en estos vehículos y en todos, el problema que se tiene es cuando un vehículo se deja el soporte, uno de los soportes descompone el otro y el otro al otro. Entonces se le recomienda al cliente pues obviamente cambiar de los tres, y se le está metiendo la marca Dite, que dentro de la parte donde nosotros nos encontramos es, pues ahora sí que los puede decir que es el mejorcito, ¿no? Hay otras marcas como Baslo, hay otras marcas también como, bueno, infinidad de marcas para no mencionar más, pero en este caso le vamos a meter Dite, que son los que tuvimos aquí a la mano, que son los de mejor calidad. Entonces vamos a cambiarle eso, vamos a cambiarle su valero doble, y le vamos a meter también su collarín también en esta misma marca, que es la marca de TNK, pero ya le vamos a cambiar su collarín. Cosa curiosa, ¿no? Ya no traen los, ¿cómo le llaman esto? Los seguritos. Normalmente siempre se le ponen traen los seguritos. Estos seguritos, miren. Normalmente estos seguritos los debe traer, porque pues obviamente a veces se deterioran, se descomponen y pues obviamente ya no sirve. Entonces, en este caso, ¿qué es lo que tenemos aquí? Ábreme este por favor, ¿no? En este caso, si ustedes se dan cuenta, miren, aparentemente lo ven y dicen está bueno, pero si se fijan bien, vean todo el juego que ya está. Ya no como tal. Gracias. Como tal, miren, fíjense. Aquí se nos está bailando el collarín. Ya no tiene los soportes como debe. Entonces todo esto a la larga le va a degradar lo que es la parte donde entra en la membrana, donde está el agarre del clutch. Entonces esta parte, pues miren, ya está fallando. Entonces, ¿qué es lo que notamos la diferencia entre uno y otro? Si se fijan bien, eso traen unas cejitas, que son 4, miren, aquí las trae. Y aunque sea marca pues un poquito económica, que se le conocen como importación, traen esto. El otro ya lo perdió, miren, ya no lo trae. Entonces obviamente pues está bailando, y aquí corre el problema de que pues le va a estar fallando el clutch, y aparte del sonido medio incómodo también que trae, ¿no? Entonces pues vamos a ponerle esto, vamos a quitar lo que son los seguritos para ponérselos al otro, porque obviamente pues no lo trae. Ya lo checamos, le hicimos a nuestro proveedor que pues obviamente ya no lo traen. No sé si ya el de fábrica ya no lo pongan, pero a este le faltaron. Entonces necesitamos ponerle esto, volverlo a armar, y va todo para atrás. Así que ya en un momento más pues demuestro ya cómo queda todo armado, ¿no? Afortunadamente en este viene ya con todo de la base, porque normalmente cuando no la traen, pues obviamente hay que quitar nada más el puro repuesto, que es la pura goma. En este caso, en este vehículo, en esto, ¿cómo nos damos cuenta que el vehículo ya no funciona, ¿no? Ya no nos trabaja nuestro soporte? Pues simplemente nada más vean el movimiento que trae, miren. Vamos a sostener aquí el teléfono para que no se nos baile. Vean, con la pura mano ya está tronado. Entonces este soporte ya no sirve, ya no tiene el agarre. Imagínense con la mano le muevo, imagínense con el potencia del motor. Entonces ahí está la situación, ¿no? Pero pues bueno, ya quedó, vamos a volverlo a armar. Va para atrás todo, vamos a echarle ganas. Y pues bueno, continuamos con el Tsuru 3. Ya nomás les muestro cómo ya queda armado, ya todo armado, va todo es para atrás, ¿vale? Quedo pendientes, amigo, el Caballero de la Noche.